Este es uno de los equipos de sonido que se comercializaban hace 35 años en El Salvador. Es un National Panasonic Ledsonic 2800. El equipo de sonido es un 3 en 1, posee radio, casetera y reproductor de discos de vinilo. Este modelo es de 2 velocidades, es decir que reproduce discos de 7 y 12 pulgadas a velocidades de 33 y 45 revoluciones por minuto. Una de las características especiales de este equipo de sonido es que puede reproducir discos en serie. Se coloca uno sobre otro y van cayendo sobre el giradiscos o plato uno por uno y puedes disfrutar música por horas sin necesidad de levantarte de tu asiento. Con imágenes de Edward Gutiérrez, informó para laprensagráfica.com Ricardo Luna.